Cov ntseeg ces nrau li cas yog? Txawm hais tias kuv nyuj no yuav tsum nrau xwb xwb, qhov tsis nrau mas tsis hais li ntag. Ua li cas yuav nrau los tsiaj rau kiag. Yog rau kiag li no lawm lauj. Cov nyuj no yog cov nrau zoo zoo na. Saib seb yog nyuj nrau zoo los nyuj nrau phem yog. Yog nyuj nrau phem mas txawv qhov no thiab. Cov nyuj nrau zoo xwb yog tsis ua li cas yog. Kuv xav kom nyuj nrau li no kom nej qw tseeb tsaug li no xwb tiag. Los ntsis xob npog yog yim qw nyuj yim, kuam siav na. Tab sis thaum tsis tau nrau no ces txhob qw thiab. Loj tiag tiag li yog. Loj tiag tiag li. Cov nyuj no yog cov nyuj rau xwb xwb li ntag. Sawv daws sab qab saib saib yuav rau li cas na. Ib tsoom phooj ywg yog. Koj muaj riam kuv muaj riam ces yeej qhawv npaum li no ntag. Tsis ua li cas. Zoo li lub npog rab rab ntshav yuav ntog ntog twg. Yog li ntawd sawv daws los zem xob npog thiab sawv daws ntsia zoo zoo na. Cas ho tsis pom thiab, tig los twb ho puag tim laj kab lawm thiab lauj. Nyuj ces yeej nrau zoo kawg kiag li no ntag na. Koj los yeej raug kuv me ntsis me ntsis, kuv los yeej raug koj me ntsis me ntsis lawm yog tsis ua li cas. Tsis ua li cas na. Kev cov nyuj sib nraus ces yeej muaj qhov luag raug yus, yus raug luag yog tsis ua li cas yog. Yog, rau cia loj ib khub zoo li no yog ua rau phauj zos Nab Moob tuaj txav tawm plaws sab nraud lawm. Yog li ntawd tsis ua li cas yog. Tos seb kam ma kas ua li cas na. Qhov no muaj kam ma kas nyob hauv lub dab lawm mas thiaj tim yog. Yog li ntawd tsis ua li cas yog ua phooj ua ywg ua txiv ua tub nyob ua kwv ua tij xwb, rau nyuj sib nraus los zem xwb yog. Yog li ntawd peb yuav tsum, yog li ntawd tam sim no kam ma kas nyob hauv dab hais tias tshuav lub pheej leb hais tias zaum no yog phooj ywg Suav Leej Vaj nyob rau zos Av Liab tus yog tus tsom muaj yeej me ntsis no yog, yog tsis ua li cas yog. Yog li ntawd nej pom tau hais tias khub nyuj no ne puas yog lom zem thiab yog? Yog lom zem thiab no thov npaj tes rau seb. Qw ib zaug nawb. Tsis ua li cas yog, zoo siab rau nej ob tug.